Ningkan thongkep sose hempre ka farman ka chesong non putame ilitum nang chesong bomlang Bharatiya Janata Party Sarkar Dakar Bengal Autonomous Council long pendame hempre ka farman ke mentune ta api jiruire nang litum nang pahai det pen nilitame lamca ka teng pen parliament long hempre ka lama puthak nungje dulu lapen non cewangji November tarik kren ar captain Parliament session, winter session ceng tulipo. Laso ke ceng elong tan nili hempre galama putak karyu padodun dilo. Awar sainang kipilo pulote karbiang longarat karbiarat kar I bangso hempre kabangke alama putak nili karyu dun begi. Lapen ningte Norendo Modi Asorkar dobom ahutsi ilitung karbiarat karbiang longarat ake mang hempre kang tim long wet jipu nilining yang sangtar penili kini. Sitame ilitum lang nanggi huri bahong nang ne. Komane ke chok che ke do munir pandame ilitum ingsamjin pen parelo nang cuning rino nang. Ingsamjin pen kacing ki ke cetan kacuning ri pen jongsi. Kroy kre ahok he alam pen